yang lepas. Wih, wala ketok iki perutnya nggak sepiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kembali lagi di spot sawahnya, Mas Bro ya. Sini kita akan mancing belut bertiga tuh, sama Sony dan Bayu. Kasih sawahnya, Mas Bro. Kayak cuaca udah mendung-mendung mau hujan, Mas Bro. Lah, kita lanjutkan. Kita cari lubangnya. Oke, Mas Bro. Kita dapat satu lubang. Ini, Son. Nggak di mana main keren, Son? Main sih. Mana dah? Di cokot aja. Nah, mana sih? Oke, Mas Bro. Pangan. Mungkin cilik, Mas Son. Iya. Kan? Batal sih. Lepeh. Cali udah tuh, Son. Enggak, sekarang, Son. Telat. Oke, aduh. Kegedean mau pakai tiga mancing ya. Ya kan ya. Iso kan mancing gawean kan? Baik. Kemana deh? Sebut. Mana? Sana. Ih. Ih, kok mana makan ya? Cali udah tuh, Son. Semana nih, Bang? Enggak. Ora. Aku. Sana. Enggak piting, Son. Mungkin iya. Hah? Ke Mas Bro, mungkin kepiting, Mas Bro. Kita lanjut cari lubang yang lain. Tadi udah saya pancing nih, Mas Bro. Lembur. Wih, mangan dong. Wih, mangan, Son. Oke, mantap. Ketoknya gede, Son. Ketoknya gede. Ngalangi rumputnya. Oke, Mas Bro. Kita testing tarik.
Wih, ngeri son. Ngeri yo mbak wih. Wih, mang son. Sikat, aduh. Duh, ucul. Ucul son. Hmm. Dong. Pangan dong. Ush. Mantap sekali. Batinya udah nih. Nih. Sikat. Hah? Aduh. Lepas meneh. Bisa pemangan? Mangan tak mayu? Weh, kisah direkam na yuk. Son, tolong son. Aduh son, lepas son. Aduh. Oke mas bro, ini dari Bayu. Wih, iku yuk. Iya. Terus dipangan. Wih. Wih, nggak ngomong weh yuk. Gede kata Bayu. Cilik, lubangnya cilik. Nah itu gede lubangnya. Narik kok ngono yuk. Kena yuk. Wih, mantap yuk. Strike. Oke, jos. Lanjut si mau sih. Oke, mas bro. Ini kita kembali lagi ke sini. Ke lubang yang tadi. Yang lepas. Wih. Wala. Ketok aja ki. Perutnya nggak sepiro. Lumayan. Wah. Lumayan. Yuk, jos. Ini. Oke, mas bro. Si Bayu lagi. Wih. Siapa yuk? Ayo, kasih yuk. Gede yuk. Ketoknya gede yuk. Wih lah. Pas. Umpan cacing. Masa gelem gue yuk? Cek gelem mangan deh. Cek. Uyung ah. Son. Kasih. Wala. Main ke dilek sih. Main ke dilek sih. Kena cacing. Dokar ngono wae ndung. Golek cacing dulu mas bro. Kita mancing nggak bawa cacing. Cacingnya sudah tersedia. Cek gelem apa yuk? Nunggu. Kok isi lah ayo. Isi lah.
lubangnya. Banyu. Benangnya cilik banget loh. Enggak nang nih. Ini soalnya enggak Cilik juga. man. Oh, Oh, masih. Wah, aku diajak mangan yo. Oh, saya benang cilik tak ketok jero banyu ini. Nah, itu baru ketok sitik. Benang cilik banget. Ah, sikat na yo, hajar. Kena yo. wis. Gede yo. Yo, gede yo. Oh, cilik. Cilik. Oh, jadi lah yo. Ukuran belut sawah monoko ya mantap. Oh, mantap Mas Bro. Salam satu hobi. Gas. Lanjut meneh. Mohon maaf ya Mas Bro. Mancing hari ini nggak kita teruskan ya. Karena terkendala oleh hujan. Hujan yang sangat deras Mas Bro. Oke, kita lanjutkan besok. Insyaallah kita ngurak lagi. Mas Bro, salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.